Basah yuk. Gimana? Ada terbaru. Tapi enak nggak? Enak, namanya bakso kuning. Hah? Tapi enak ya? Enak. Ya udah ya. Tapi sebelum makan bakso kita pacaran dulu di bawah. Di mana? Gitu di bawah. Iya, ada. Enak tapi tempatnya. Ah, enak. Yuk. Aman ya? Aman. Yuk. Udah. Bocah pacaran itu. Parah ini mah. Ya, dia ke bawah. Ya, gua bilangin bocah ah. Enggak ini mah. As, Neng, pegangan, pegangan. Ngapain, nak? Apa kali nelfon apa kayaknya? Hah? Siapa? Gak tahu nih. Ah, udah biarin. Nggak penting ya? Nggak penting. Iya. Iya, mana nggak? Itu ke bawah. Yuk. Pada ngapain lo? Ya HP emang kok pada gila HP emang ya? Dua-dua udah diem, ngomong kagak lo, kongkok kagak. Heh. Mendingan ngintip bocah pacaran yuk. Di mana? Di sono deket makam. Duh, gimana dong? Tadi berdua-dua gue lihat. Ya, Ah, ke sono masuk. bagus orang bocahnya. Lihat yuk. Yuk. Lihat yuk. Sini nih. Tenang, gak ada siapa-siapa. Ngapain nak di sini kita? Kita ngobrol-ngobrol. Hah? Neng rumah di mana sih, Neng? Neng udah punya pacar belum sih? Pacaran belum ah ini. Belum. Belum ada yang mau ah ini. Kali kalau belum punya pacar ya abang juga jomblo sih. Ah, yang benar. Jomblo. Ya. Ntar lu bilang di sini jomblo, padahal di luar banyak ceweknya. Enggak. Benar. Maksud abang kalau jomblo sama jomblo kan disatuin jadinya Jomblo. Neng tahu dah. Iya. Tuh. Pijitnya Boleh. Aduh, tangan Neng gimana nih? enak juga, Neng. Ini kan? Oh, udah bocah. Iya, lawannya bakalan bagus juga wadonnya. Ruangannya mah. Tuh. Ya, dia ke bawah kan? Hah? Udah ke bawah? Deketin. Begini, Gimana? kita harus bisa jangan sampai dia tahu. Lah kan kita nih, misalnya bocah kayak begini nih, kudu kita duitin. Mantap. Lalu kagak kepikiran dari tadi maksud gua ya. Lu megang apa ya itu? Ya udah, gimana? Foto. Videoin. Di videoin ke foto ke, ntar. Ntar kalau misalnya dia kagak mau, dia mau ingkat, fotonya kita sebar. Oke, kalau gitu mantep. Iya, Gua iya. videoin. Gua paling depan berarti gua nih ya, biar Ya, biar nah, jelas. begitu maksudnya Sekarang biar kena ini Kita bocah. bentar nih. Gua sono apa ini sono ya? Gua yang sono deh ya. Ya, oke, bentar dah, Udah ketan. bentar. Ini mah kita jangan begini baik. Kudu mencang kita ini. Iya, buak-buak ntar dia. Gua videoin deh ini. Iya, Jangan takutnya tadi ntar dia kabur. Kalau kita ini mencar mah kan enak. Ya udah. Ya udah, udah, ke sana dah. Ya, ya. Gua di sini. Tahu ini. Ah, kayaknya nggak ada yang tahu. Sepi ya. Ya orang di hutan ya. Siapa yang tahu sih dapat cuma orang gila yang mau kemari. Iya, iya. Kita termasuk dong. Iya, iya benar. Jangan sampai kalau ada kita omongin kita repot ya. Enggak ada yang tahu. Iya. Cuma orang gila doang yang tahu. Sepi ya, Neng. Ngapain lu? Bang aja bang, rambut bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ngapain parah ini? Ampun, Bang. Lu main pacaran. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Lu di kampung orang. Eh, lu bocah mana lu? Lu mau mobil lah kada ajak kemari. Ini ajak. Dia ini ajak. Lu bocah mana? Hah? Bocah mana lu? Sering lu ya, sering lu ya sini ya. Sering, Hah? kemari. Sering lu kesini. Enggak. Hah? Buka muka lu, buka. Buka. Buka muka lu. Buka. Malu. Malu. Lakuan lu ya, lu pacaran begitu lu. Baru ini diajak ke sini enggak? Buka, man lu kali sering lu ya. Enggak. Berapa kali lu diajak kemari? Enggak pernah, baru. Ini kuping lu nih. Hah? Lu menyetak bandel lu. Jangan. Kuping. Buka, buka, buka ini. Lu urusin, gua ngurus lanangannya. Ya, ya. Ya. Kita nyambungin juga. Iya, Bang, Bang. Ampun, Bang. Duit, duit, cinta. Duit dah. Goblok. Ada bukti semua di HP gua nih. Udah ada buktinya, lu mau lari Eh, kemana lu lu? mau lari kemana dah? Cuman Hah? buat lu kalau ngajak padu. Cuman lu. Tempat gua berarti sering di tempat gua. Belum Hah? gajian, Bang. Duit. Kagak punya, gua belum gajian, Bang. Belum Duk, gajian. sini lu duk, duk, duk. Ini bocah apa nggak punya? Gimana nih kita nih? HP rusak, punya rusak. Bagaimana ini? Tuh, HP saya Ya rusak. Allah, HP begini. Lu bagaimana? Pada hancur begini. Ini HP pada pecah begini. Enggak asik kan. Sekarang mau gimana deh? Sekarang bagaimana Dan? Kita musyawarah. Ceweknya bagus. Bagus lumayan. Serius lo? Iya. Ngapain, Bang? Lu diem lu, Ah, bocah. mau diam-diam lu. Diem. Pancing. Ayo. Jangan, Bang. Lu ngapa? Rolling, rolling, rolling. Jangan. Rolling. Ayo, kita Lu garap. urusan apa? Diam lu. Oke, waduh. Musyawarah lu nih. Bang, saya juga belum. Di belum katanya. Goblok lu. Goblok. Eh, lu bawa-bawa baik. Lu main Baru bawa kenal kan, doang. Bang. Ya udah kalau mau lu ngikut gambreng sama gua sekarang. Ya, kalau milu ayo. Ayo, Gambreng. Lu, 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 Iya. lu, lu. Ya udah. Kita rolling aja. Gua Ayo, biasa dah. kalau cewek gitu. Gua juga ngikut. Ya Ya udah. Jangan tolong lu. Om pimpa alaihum gambreng. Nah, Ya, gua lu, menang. Lu bertiga. Lu duluan, Ler. Gua duluan. Bang, Ayo. cewek gua kan, Bang. Ah. Bodoh amat. Sama itu Emang bodohan urusan lu. lu. Om pimpa alaihum gambreng. Tuh. Lu tak. Iya tuh. Ajar. Oke, lu gua tang. Ya, gua kecil. Sekarang kita tinggal dua, sweet. Sweet lu, sweet lu. Berarti sweet ya. Iya. Hah? Gua menang. Lu emang suwe lu, Emang apes suwe lu. lu. Lu bawa doang lu. Belum, belum. Dia terakhir. Terakhir. Cewek-cewek gua yang dapet terakhir. Tadi duluan ya. Sekarang gimana nih? Ikhlas nih ya. Ah. Nah, lu gua, lu dia. Ya. Lu nyebokin. Ya. Lu tau nangis, Be. Salah lu, bandel. Makanya gua jadi anak pacaran di rumah. Iya, maaf. Kayapan begini. Diajak kan. Udah, nggak mau, lu jadi kena gini kamu. Lah, ini kok begini? Hah? Lah, apaan lu? Ya. Ah, sini keluar. Biasa bener gimana, Duk? Tungguin dulu, ntar dia. Oh, puyeng kepala gua nih udah. Bang, ini dulu. Gua belum nyobain pisan itu dia. Udah lu, Mang. Lu kemarin dari mana lu bawa-bawa lu kagak coba. Bohong lu. Baru bawa itu. Apa lu? Tahu. Maksudnya? Ya ilah, deh. Lanang. Hah? Kenapa, Nek? Lah bener. Lu emang tahu? Kagak tahu. Kenapa lu bilang bawa bego? Gua kabur ah. Lah lanang. Wah, kabur dulu. Apaan sih? Orang jadi nganuin ah. Nanggung banget nih. Yuk. Tuh, wah sih aduh. Yuk. Pak. Apaan lu? Ampun, merkosa gua lo. Sini, turun. Turun lu, tadi merkosa gua tadi sini. Turun. Turun. Awas lagi. Mau kemana lu? Kemana lu, ah? Tadi merkosa gua, tolongin gua. Tolongin gua. Tolongin gua. Eh, gua enggak mau merkosa lu. Ah, Ler, tolongin. Pak, Tadi lu mau baru. Tadi mau lu. Tadi mau lu, sini.